Ndongc haaix camv daaih hnangv oc, laengz zingh camv oc. Laengz zingh aqv, dorc camv oc. Cangx gaax yaac muangx gorx aqv. Thiệt thòi oc. Quay chụp miền, quay mv dungx. Không, cái này phải quay xong mình mới đăng rồi. Nó mới nét iPhone này. Mv duqv jiex daaih, mv zorqv nyei laac. Quay được bên này à? Quay được bên này. Thế nào nhỉ? Không có. Trước kia mới có. Nhỉ? Sao nó không quay được nhỉ? Cái này không quay được mặt bên này đâu. À, bên này. Không phải. Phát trực tiếp quay được mà. Không, chưa phát trực tiếp. Phát trực tiếp mới quay được. Quay video nhé. Quay video vẫn được mà. Không có. Không có, không quay bên này đâu. Zorqv nzengc laaix. Zorqv nzengc laaix. Nếu mà theo luật của người Kinh ấy, là vali của cô dâu là sẽ không được chạm đất. gorngv caux guaax mbuo zuqc. Mẹ của em là ai? Đâu rồi? Đâu? Chị không nhận ra. Trước mặt là cái cô mặc áo đen à, gì nhở? Nâu nâu ấy đúng không? Đúng rồi, ngay đường Quý Sa mà. Coqv nyaah naaiv, coqv nyaah naaiv. Đánh trống thổi kèn thôi nhá. Giờ mình sẽ di chuyển vào trong không gian bếp để xem ở trong. Đấy, các món gà tuyệt vời luôn. Đúng gà bản luôn anh em nhá. Chiên nồi miền tre, để chăn tre. Rất thơm. Trực bếp mà chỗ từ ở đón thẳng đến hết nó chỗ tức hùng nhà hàng. Đấy. Tùng tài yaac camv. Ih hnoi nor daic duqv 10 lengh dauh dungz, ziouc yietc dauh ngongh aqv. Coqv jiex lengh wuov hnoi. Cuotv không gian bếp bung nyei thật. Zorqv bun mbuo jangv bun mbuo zoux, zoux nyei hopv nyei haic. Daaih baav lienh fu bếp. Cuotv maengc bung baav lienh sieqv mienh nzaaux yienv lung tung. Haaix yiem naaiv camv gaengh maaih dauh nzaaux. Nor, tiếp tục cuotv ndau quay mangc wuov bung doic. Thật là camv nyei. Đấy. Rất camv. Ăn tengx tengx. Nor, cuotv dauh bung doic huaav nyei, nyaah cai bung mv gaengh, nyaah nqaaix bung yaac hnoi bắt đầu triệt đài. Yaac hnoi se daaih đón bên nyaah nqaaix. Ih muonz naaiv nor coqv bung doic chuẩn bị luôn. Bun baav lienh muoz-doic mangc. Quay dien bun baav lienh muoz-doic mangc oc. Đấy. Nor zoux naaiv yiem nzangc rất là hay nha.